Aru bi aji morning apni khan age te ahi ase. Believers khan sob ke Jisu naam pra welcome kuri ase. Aji ami khata pra aro apni khan sob ke exhort kuribole mon jai ase. Aji morning pratna kuri thaka time te Isor pra ami ke etu koi dibi na koi thaki ase. Etu pra ami apni khan ke koi ase de. Isor tu heaven pra ami khan sob ki kuri ase tai record rakhi ase de. Psalms number 33, verses 13 and 14 apni khan puribi de. Bishi Bible verse ase, ami sob to dibo naparibo. Hoile bi Isor to apni aro ami laga record rakhi ase de. My dear believers, ami khan believers khan sob to ekta parivar ase de, ekta Isor laga bacha ase de, ekta jaga te ami khan jabole ase de, sorgo te. Etu dunia te ami khan alag alag jat hobo pare, alag alag state laga hobo pare, alag alag country laga hobo pare, kala boga hobo pare, rich, middle class, garib manu bi hobo pare. Hoile bi ami khan ekta Isor laga bacha ase de. Etu pra Isor pra ami khan ke koa tu hoile tu ami khan sob bi ekjon ekjon ke morom kuri kena thakibi koina Isor pra koa la ase de. Praise the Lord. Etu pra aji ami apni khan sob ke kobole mon thaka tu ki ase koile mane, ketia ekta poor Christian family mure, dukh te thake, ami khan bi same ki pare etu pra ami khan bless kuribo lage de. Hoile bi ami khan ki kore koile, poor family ekjon murishe koile, ami khan komti amount tai ke bless kore. My dear believers, etu nohoi de. Aru ketia rich family ekta mure, ami khan tai khan ke huge amount pra ami khan bless kore. Nohole sorom ase enika koi. Etu nokuribo lage ami khan la life te. Kile mane ami khan partiality kuri ase de. Enika kura tu Isor khushi napai kena ase. Kunba rich family marriage hole ami khan bishi dangor blessing ami khan tate bless kure. Nohole sorom ase koi kena. Aru gorib manu marriage kurishe koile ami khan tate komti ami khan bless kure. Enika Isor pra ami khan ke sika nai. Kile mane ami khan sob tu tai ke morom kura ekta ase de. Ekta Isor la bacha ase. Ami khan bishi Christian family khan aji dikha tu partiality kuri ase. Church te partiality kuri ase. Family bitor te partiality kuri ase. Colony te partiality kuri ase. Bosti te partiality kuri ase. Dangor chutu, rich poor differentiate kuri ase. Enika nokuribi de. Isor la kotha pra ami khan ke enika sika nai. Isor la kotha pra ami khan ke sika tu hoile, ami khan sob tu ekjon ekjon ke morom kuri kena, khushi kuri kena, mili kena thaki kena thakibi de koa la ase. Etu pra God bless you all.